Fretilin promete sei harii fatin turizmu oioin iha munisípiu Manatuto, postu administrativu Laclubar, no sei dezenvolve infraestrutura, liuliu bee moos ba kada uma-kain. Partidu Frente Revolusionáriu Timor-Leste Independénsia, Fretilin, ho númeru sorteiu 11 ne'e, kontinua hala'o kampaña eleitorál ho tipu komísiu polítika ne'ebé realiza iha postu Laclubar, munisípiu Manatuto, tersa-feira loron 2 fulan Maiu tinan ne'e. Iha komísiu polítika ne'e, Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin no Prezidente Troika, Mari Bin Amudi Alkatiri dehan, bainhira povu Laclubar fó fiar ba Fretilin, maka iha Laclubar sei sai fatin turizmu no sei dezenvolve infraestrutura. Tuir Mari hakarak dezenvolvimentu la'o lalais liu, infraestrutura tenke iha programa ida atu serve hodi hadi'a povu nia moris, husi mukit no kiak, ekonomia tenke la'o ba oin. Infraestruturas ne'e tenke halo programa ida para atu serve kada zona. I depois, saida mak ita halo, produsaun saida mak ita halo iha zona ida-ida. Dezenvolvimentu tenke la'o lalais liu para ita mós bele hadi'a vida povu nian. Ita atu hasai povu husi mukit, husi kiak, ekonomia tenke la'o. Ho subsídiu de'it, ita la hasai povu husi mukit, husi kiak. Ekonomia tenke la'o. Signifika to'os-na'in sira, natar-na'in sira, sira hakiak animál, tenke sente katak sira-nia rendimentu ne'e to'o ba sira-nia família atu moris dignu. Ne'e mak ita tenke halo. I Laclubar iha kondisoens. Se ita la ko'alia ba turizmu, Laclubar bele iha turizmu ida espesiál de montaña ba foho nian. Liga ba Soibada, turizmu kulturál i relijiozu. Signifika rua ne'e bele servisu liga ba malu. Liga fali ba Natarbora, klaru ke oin seluk. Iha potensialidade seluk. Ba natar, ba tasi, signifika peska. Dezenvolvimentu peska. I ikan sira-ne'e tenke hetan valór akresentadu iha fábrika. Liga ba Tasi Feto, Nasnesan. Iha mós ikan, mas iha mós natar, iha potensialidade oioin. Ita haree, buat ida ke ita hatene di'ak tebes iha Manatuto Vila, mak Baleixão. Mas ita tenke dezenvolve pekena indústria de Baleixão. Buat sira-ne'e mak ita dehan partikularidade. Entretantu, kampaña eleitorál Partidu Fretilin iha postu Laclubar, munisípiu Manatuto ne'e, la'o ho di'ak, tanba aleinde hetan superviziona husi Komisaun Nasionál Eleisaun, mós hetan seguransa másimu husi Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Komandu Munisípiu Manatuto, ne'ebé apoia husi Forsa Defeza Timor-Leste. Husi Manatuto, reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.